Saame 33 veesi 4. He ko e folofola ʻa Sihova ʻoku totonu, pea ʻoku fai ʻene ngaahi ngāue kotoa pē ʻi he moʻoni. Veesi 5, ʻoku ʻofa ia ki he māʻoniʻoni mo e fakamaau, ʻoku fonu ʻa māmani ʻi he ʻaloʻofa ʻa Sihova. Saame 37 veesi 28, he ʻoku ʻofa ʻa Sihova ki he fakamaau, pea ʻoku ʻikai te ne liʻaki hono kakai māʻoniʻoni. Kuo fakamoʻui maʻu ai pē ʻa kinautolu, ka ʻe motuhi ʻa e hako ʻo e angakovi. Saame fakaʻosi, 89, pea mo e veesi hono 14. Ko e angatonu mo e fakamaau, ko e tuʻunga ia ʻo ho ʻafioʻanga. ʻE muʻomuʻa ʻi ho ʻao ʻa e ʻaloʻofa mo e moʻoni. Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, pea ko e puleako ʻetau ʻunivēsiti, Fulton University College. Faifekau, Toketā Ronald Stone, pea mo haʻa faifekau. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei ki ha taha pē ʻoku mamata mai ki he polokalama ako lēsoni angamaheni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki kiate koe Taʻokete. Mahino pē ʻoku masiva taimi, he taimi hono kotoa pē. Mahino pē ko e kamataʻanga ʻo e taʻu fakaako, pea ko e faʻahinga ngāue ʻoku tau kau ki ai, ʻoku putuputu mo lahi ange e ngaahi fatongia he taimi pehē ni. Haʻihaʻisia e taimi. Ka ʻoku ke tali lelei mo fiefia ʻa e fakaafe atu ke vahevahe mai hoʻo ʻofa. Mālō e feilaulau taimi. Ko e lotu mo e fakaʻamu ke kau ai e ʻEiki heʻeta vahevahe e lēsoni ʻoku fakahoko. Pea ka ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, pea ʻoku ma kole ke fakamolemole ange kimaua. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, fakaafeʻi pē ʻa e Toketā, Faifekau Ronald Stone, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau ʻOtua taimi pea mo ʻitāniti. Hanga ʻo fofonga mai ki he faingamālie ko eni ʻoku maʻu ke talaki ai ʻa hoʻo kosipeli. Ko e lotu ē mo e fakaʻamu ʻe Tamai, ʻi hoʻo kau mai ho Laumālie, te ne fakatonua ʻa e ʻalunga e polokalama ʻo e efiafi ni. ʻOmai ha leʻo ʻoku afea, ʻomai ha fakakaukau ʻoku taau mo feʻunga pea mo e haʻofanga ko eni ke kai mo inu mei ai ʻa e ngaahi laumālie ʻoku nau fiekaia mo fieinua ki he māʻoniʻoni. Tāpuekina e Toketā pea mo e tataki ʻoku fai. Kae ʻumaʻā Tamai, ʻa e kinautolu kotoa pē te nau fanongo e polokalama ko eni, tauange ke hoko eni ko e tāpuaki pea mo e fakamoʻui ki heʻenau moʻui. Mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻO hangē pē ko e faʻa kamata ʻaki pē ʻa e ngaahi ako lēsoni kimuʻa, ʻo kamata ʻaki pē ʻa e vahevahe ha meʻa naʻa ke mahuʻingaʻia ai, naʻa ke manako ai tangataʻeiki faifekau, he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pea mei ai, kimuʻa ke ta hoko atu. Mālō Toketā, pea ʻoku lau monū mo lau tāpuaki e faingamālie ʻo e efiafi ni, ka maʻu ke ta kau fakataha ai. Pea ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu ai e fakamālō lahi ki he Feituʻu na ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ke fuesia, kae ʻumaʻā hono tataki mai ʻa e polokalama. ʻOku ou tui taʻimālie e tokolahi ʻi he tataki ʻoku fai. Kae tuku pē muʻa ke u lavelave atu ʻi he kiʻi meʻa ʻoku te ako he ngaahi ako lēsoni mai ko eni kuo hoko. Pea ʻoku ou tui te u toʻo mai pē, ʻoku lahi e ngaahi ʻū meʻa ia. Te u toʻo mai pē mei he lēsoni ko eni toki ʻosi. What more could I have done? Ko e toe hā nai ha toe meʻa naʻe mei lava ke fai ʻe he ʻEiki, felāveʻi pea mo e ʻofa pea mo e fakamaau totonu. Kiate au, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa, ne ʻosi ʻene moʻui, ʻene kotoa, meʻa kotoa. Hangē ko e lau ko ē ʻa e kiʻi hiva, ʻosi kotoa mālangi. ʻĒmeni. ʻE fakakoloa kitautolu vaivai. Aʻu pē ʻo mole ʻene moʻui, pea ko e mālohi e ʻofa, ko e mate. Aʻu pē ʻo mole ʻene moʻui ke ne ikunaʻi ʻa e fili, ke lava ai ke ne fakahā ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ʻofa moʻoni mo e fakamaau totonu. Mahalo ko e kiʻi tokoni atu pē ia. Mālō. Mālō ʻaupito e faifekau, pea naʻe māfana ʻaupito pea mo ʻeku moʻui he lēsoni naʻa tau toki situʻa pē mei ai. Lēsoni hono 12 eni, pea ko e ʻulu e lēsoni ko e ʻofa, pea mo e fakamaau totonu, ko e ongo fekau lahi taha. Tuku ke u lau ʻa e veesi ʻoku fakamaʻu ki ai, pea ta toki hoko atu. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 20, fakalea ʻo pehē: Kapau ʻe pehē ʻe ha taha, ʻoku ou ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻoku fehiʻa ki hono tokoua, ko e loi ia. He ko ia ʻoku ʻikai ʻofa ki hono tokoua, kuo ne mamata ki ai, ʻe fēfē ʻene ʻofa ki he ʻOtua naʻe ʻikai te ne mamata ki ai? Neongo ʻoku mahino pē ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonutonu ʻa e fehālaaki kotoa pē he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni, ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ki he anga ʻetau fakafeangai he taimi ni. Pea neongo e ngaahi fetōʻaki pea mo e palopalema ʻo e fonongaʻanga, ʻoku fiemaʻu ia ke mahino kiate kitautolu ko e ʻOtua ʻoku tau hūfia, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa pea mo fakamaau totonu. Ko e ʻOtua ʻoku ʻofa he fakamaau totonu. Pea kapau leva ʻoku tau ʻofa he ʻOtua, ʻe fakahāsino ia haʻatau ʻofa ʻi he fakamaau totonu. Ko e konga ʻetau ʻofa he fakamaau totonu, ko ʻetau feʻofaʻaki. Ko e konga ʻetau ʻofa he fakamaau totonu, ko ʻetau tokanga ki he tuʻunga fakaelelei ʻa hotau kaungā fononga. Kapau ʻe lomiʻi hifo ha taha he kau taki, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻoua te tau sio kehe. Pea mei ai, ka tau ʻeke, ko e hā nai ha meʻa te u ala ʻo fakahoko ke fakaulo atu ai ʻa e maama ʻa e ʻofa pea mo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua? Pea ko e toenga ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe he Toketā Faifekau Ronald Stone. Ka tau ō mai ki he ʻuluaki ʻaho, ko e ongo fekau lalahi. ʻAho Sunday, talanoa mai ange tangataʻeiki faifekau ki he fehuʻi ʻa e tangata tohi, ʻa e loea, kia Kalaisi, pea mo e tali ʻa Kalaisi ki he fehuʻi ko eni, mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e kaveinga foki ko e ongo fekau lahi ʻe ua. Pea ʻoku fatu e kaveinga ko ia pea mei he talanoa ko e pōtalanoaʻaki ko ena ʻa Sīsū pea mo e tangata tohi mo e kau Fālesi mo e kau Sātusi. ʻAsi pē he kamataʻanga, naʻe tātāpuni ai ʻe Sīsū ʻa e kau Sātusi, pea nau fakalongo pē. Ka toe fatufatu lelei he kau tangata loea, kau tangata tohi, ʻa e fehuʻi ko eni ke ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa Sīsū. Pea ko e fehuʻi naʻa ke ʻomai ʻoku konga tolu. ʻUluaki, ko e hā e fehuʻi ʻa e tangata loea. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻa e tangata loea naʻa ne pehē, ʻEiki, ko e fekau fē ʻi he fono ʻoku lahi? ʻA ia naʻe fakatefito foki eni ki he fekau 10. Ko fē ʻiate kinautolu ʻoku lahi? Pea ko e tali ko ē ʻa Sīsū ki ai, ne pehē, ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho laumālie kotoa, mo hoʻo moʻui kotoa, mo ho loto kotoa. Ko e ʻuluaki pea ko e lahi ʻo e fekau. Pea ko hono ua ʻoku tatau mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻA ia ko e fehuʻi ko fē ʻi he fono, fekau he fono ʻoku lahi. Kae tali mai ʻe Sīsū, ko e ʻuluaki ʻa e fekau ʻa e ʻofa ko ē ki he ʻOtua. Pea ko hono ua ʻa e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo foki eni e fekau ʻe 10. Fekau ʻe 10, ʻuluaki ʻe fā, ko e ʻofa ki he ʻOtua. 5 ki he 10, ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. Ko hoto vaʻe mo e kaungāʻapi. ʻA ia kuo pau ke te ʻuluaki ʻofa ki he ʻOtua, pea ko e faʻahinga ʻofa ko ia tatau ko ia, ʻe totonu ke hāsino ia ʻete ʻofa ko ē ki he kaungāʻapi, ʻoku na tatau. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku totonu ke tatau ʻete ʻofa ki he ʻOtua, pea mo e ʻofa ko ē ki he kaungāʻapi. He ko hono moʻoni foki, ʻoku nau taukaveʻi mo malangaʻi ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, kae fakatukutukuʻi pē kaungāʻapi ia. ʻA e kakai ia, ē? Mālie. Ko e kakai kehe, taʻemaʻa kinautolu ia, ʻoku ʻikai ke faʻa feohi ia mo kinautolu. Kae talamai ʻe Sīsū ʻikai, ko e meʻafua ko hoʻo ʻofa kia nautolu. ʻE toki moʻoni hoʻo ʻofa kiate au ʻo kapau te ke ʻofa kia kinautolu. ʻA ia ko e ongo fekau ia ʻe ua, ko e ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA ia ko e ʻofa ko ē ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi, ko e fakamaau totonu ia. Ko e ongo fekau lalahi ia, ko e fakamaau totonu. Pea ko e lēsoni ʻe ua ʻoku tau ako mei ai, ko e ongo fekau lahi ʻoku ua. Ko e ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. Ko e ʻuhinga fakatohitapu ʻo e fakamaau totonu, ko e ʻofa ki he ʻOtua. ʻA ia kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻiloʻi pe ko e hā hono ʻuhinga, ko e meʻa ko eni ko e fakamaau totonu. ʻOku faingofua pē, ko e fakamaau totonu, ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. Mālie. Ko e fakamaau totonu, ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA ia ʻoku ʻalu fakataha e fakamaau totonu, ʻa e ʻofa mo e fakamaau totonu, ʻo hangē ha ongo tafaʻaki ʻe ua ʻo ha sēniti, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke totonu ia ke na māvahevahe. Ko e natula totonu ʻo e ʻofa mo e fakamaau totonu, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke na ʻalu māvahevahe. ʻOku totonu ia ke na ʻalu fakataha pē. Kapau te taukaveʻi pē kita ia e ʻofa kae tuku e fakamaau totonu, ʻoku hala ia, ʻoku loi ia. Ko e ongo meʻa ʻe ua ko eni ʻoku na natula ke na ʻalu fakataha. Mālō ko e kiʻi tokoni atu pē ia ki he. Mālō ʻaupito e toketā, ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kaungāʻapi, ko e fakamaau totonu mo e ʻofa ko e tafaʻaki ʻe ua ʻo e koini tatau pē. Mālie ʻaupito, pea ʻoku mahino ʻa e tali. Fakamaliʻi mai ange tangataʻeiki, ʻa e tali ʻa Kalaisi ki he loea, pea mo e talanoa ʻa Kalaisi, pea mo e talavou tuʻumālie. ʻA ia ko e ongo foʻi talanoa lekeleke foki eni ʻoku mālō toketā e fehuʻi. Ko e tali ko ē ki he loea, ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. Ko e tali ko ē ki he tangata talavou, ko e ʻalu ʻo foaki hoʻo koloa ki he masiva. Ko e meʻa ʻoku na faitatau ai. Ko e ʻofa ki he kaungāʻapi, mo e foaki hoʻo koloa ki he masiva. Fehuʻi foki ʻa e talavou maʻu koloa. Ko e hā e meʻa te u fai ke maʻu ai e moʻui taʻengata? ʻOku ke tauhi e fono? ʻIo, ʻoku ou tauhi e ʻuluaki ʻo aʻu ki he fika 15. Pea ʻalu ʻo foaki hoʻo koloa ka ke haʻu ʻo muimui mai ʻiate au. Ko e tōʻonga ia e tangata talavou maʻu koloa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e meʻa hangē ha meʻafua ʻa ʻete ʻofa ko ē ki he kaungāʻapi. He ko hono fakalea ʻe taha, ʻe toki moʻoni ʻa ʻete ʻofa ʻi he taimi ʻoku te ʻofa ai ki hoto kaungāʻapi. ʻE toki moʻoni ʻete ʻofa ki he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku te ʻofa ai ki he kaungāʻapi. Kapau he ʻikai ke te ʻofa kita ki hoto kaungāʻapi, ʻa ia ko e fakamaau totonu ia. Ko e foʻi ʻofa ʻOtua ʻa ia ko e loi ʻataʻatā ia. ʻA ia ko e fakamaliʻi ia ʻo e fakakaukau e talanoa ko eni ko ē ʻo e tangata loea ʻene fehuʻi mo e talavou maʻu koloa. Mālō Failesione. ʻAupito e faifekau. Faingataʻa pē taimi lahi. Ka ʻoku mahino meʻafua ia, faifekau. He taimi lahi ko te faʻa kumi kalofanga ki pē taʻeʻofa ko e feʻofaʻaki pē mamaʻo. ʻOfa pē ka ʻoku pē faʻa talanoa ia, ʻo faʻa fesiofaki ia. Ko e mahalo pē ko e nanaʻi. Na, kae kehe. Mālō ʻaupito e vahevahe. Hanga ʻEiki ʻo toe ueʻi fakakaukau ko ia ʻi hoto loto. Ko e meʻafua totonu eni meʻa ko e ʻofa. Te ʻofa ki he kaungāʻapi. Hoko atu ki he ʻaho hono hoko, ko e ongo angahala lalahi taha. The two greatest sins. Talanoa mai ange tangataʻeiki ki he ngaahi angahala ʻoku toutou ʻasi he folofola, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e mahuʻinga ʻa e ʻofa ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ongo fekau lahi foki ʻe ua. Ko ia. ʻOfa ki he ʻOtua, mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA ia kapau leva ko e ongo fekau lahi ʻe ua, ko e ʻofa ki he ʻOtua, mo e ʻofa ki he kaungāʻapi, pe ko e fakamaau totonu. ʻOku totonu leva ko e ʻopositi angahala lahi ʻe ua, ko e taʻeʻofa ki he ʻOtua, ko e taʻeʻofa ki he kaungāʻapi. Mālie. ʻA ia ko e ongo angahala lalahi ʻe ua, ʻoku talanoa ki ai e folofola. Ko ia. Pea talanoa ʻa e folofola ʻi he Saame vahe 135, veesi 15 ki he 19. Ko e ngaahi tamapua ʻo e hīteni ko e siliva mo e koula. Ko e ngāue ʻa e nima ʻo e tangata. ʻOku ʻi ai honau ngutu, ka ʻoku ʻikai te nau lea. ʻOku nau maʻu ʻa e mata, ka ʻoku ʻikai te nau mamata. ʻOku nau maʻu ʻa e telinga, ka ʻoku ʻikai te nau fanongo. Pea ʻoku ʻikai ha mānava ʻi honau ngutu. ʻA ia, ko e ʻikai ko ē ke te ʻofa ki he ʻOtua, ka te ʻofa ki he ʻaitoli, ko e angahala lahi taha ia. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e angahala lahi taha ia. Fakatatau ki he fakakaukau ko eni fekau lahi taha. Ko ia. Ko e ʻofa, ko ʻete ʻofa kita he ʻaitoli kae ʻikai ke te ʻofa ki he ʻOtua, ko e foʻi angahala lahi. Pea ʻoku fuaʻa ʻa e ʻOtua ia ʻi ai. He taimi ʻoku fetukutuku ai ʻete moʻui ʻo ʻofa he ʻaitoli. Pea ko e lotu ʻaitoli foki mo e lotu tamapua ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e meʻa ia naʻe lahi ʻaupito. Mei he kamataʻanga pē ʻo aʻu mai ki heni ʻosi. ʻE fuaʻa ʻa e ʻOtua ia ke toe ʻi ai ha taha te ne fakauoua. Ko e meʻa ia ʻoku angahala lahi ai. Pea toe hoko pē ko ē ki ai, ko e ʻikai ke te ʻofa ki he kaungāʻapi. Ko e angahala ʻe taha. ʻIkai ke te fakamaau totonu. Ko ʻete fakamamahiʻi e kaungāʻapi. Tāpalasia e kaungāʻapi. ʻA ia ʻoku hoko leva ai ko e ongo foʻi angahala lalahi ʻe ua. Mahalo ko e kiʻi tokoni pē ia ki ai fai lēsoni. Ko ia. Ka naʻa fakakaukau toketā, ʻi he fakakaukau tatau pē ko ia. ʻIkai foki ke ʻi ai ha tamapua he taimi ni. Ko e ʻuhinga ki he fuʻu tuki, ke ʻi ai hano fofonga, pe ko hano ngutu, ko hano telinga. Ka ko e hā nai ha ngaahi tamapua he anga ʻo ʻetau fononga ʻi he taimi ni, te ne lava toʻo ʻetau ʻofa ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ʻoku kei ʻi ai pē ngaahi tamapua ʻaitoli he ʻaho ni. ʻOku ou tui ʻoku kei ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau lotu ʻaitoli ki he ngaahi tamapua, ē? ʻA ia ʻoku teʻeki ke mōlia e foʻi fakakaukau mo e faʻahinga lotu ia ko ia mei hotau society he ʻaho ni. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga fetongi. ʻA e ngaahi meʻa ia ʻoku muʻomuʻa ia ʻi he ʻOtua ʻiate kitautolu. He ko e meʻa foki, ko e ʻuluaki ʻa e ʻofa ki he ʻOtua. Ē? Ko e meʻa ʻoku totonu ke muʻomuʻa. Ko e ʻuluaki ia. Pea kapau toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe muʻomuʻa ange he ʻOtua, ʻoku hoko ia ko e ʻaitoli. Pea malava pē ke hoko ʻa e paʻanga. Pē ke hoko e ʻofaʻanga. Malava pē ke hoko e fānau. ʻE malava pē ke hoko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻaitoli. ʻE haʻu ia muʻomuʻa ʻiate kita pea mo e ʻOtua. Mālō ʻaupito e fakamaama e toketā. ʻOku anga fēfē ʻa e hanga ʻe he tauhi tamapua ʻo maumauʻi ʻa e ongo fekau mahuʻinga taha naʻe lave ki ai ʻa Sīsū? Ko hono maumau ʻi heʻete lotu ʻaitoli, ko hono maumau, ko e ʻikai ke te ʻofa ki he ʻOtua. He ʻoku te ʻofa ange kita ia he ʻaitoli, he meʻa ʻoku muʻomuʻa mai ʻete moʻui. Pea ko hono meʻa ko e taha, he ʻikai ke te ʻofa kita ia ki he kaungāʻapi. Te fakamamahiʻi kita kinautolu. ʻA ia ko hono maumau ia. Talanoa ki ai ʻa Sakalaia vahe 7 veesi 9 ki he 12. Pea naʻe hoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova kia Sakalaia ʻo pehē, ʻOku folofola ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau ʻo pehē, Fai ke totonu ʻa e fakamaau pea feʻofaʻaki mo manavaʻofa ʻa e tangata takitaha ki hono kāinga. Pea ʻoua ʻe fakamālohiʻi ʻa e fefine kuo mate hono ʻunoho, pe ko e tamai mate, pe ko e muli, pe ko e masiva, pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taha te ne fai fakakākā ʻi hono loto ki hono kāinga. Ko kinautolu eni ʻa e māʻulalo taha ʻi he society. ʻA ia ko hono fakalea ko e taha, nautolu ko ē ʻoku siʻi tamai mate, ngaahi uitou. Ko e māʻulalo taha eni he society. ʻOua naʻa te fai fakakākā kiate kinautolu. ʻOua naʻa te fakamamahi, ʻoua naʻa te tāpalasia ʻa e liʻekina mo e tukuhāusia. Fiemaʻu ia ke te ʻofeina ʻa kinautolu. ʻA ia, ko hono maumauʻi ia ko e fekau ko eni, ongo angahala ʻe ua ko eni. ʻA ko e kiʻi tānaki atu pē ki ai e fai lēsoni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 20, ʻe 21. Kapau ʻe pehē ʻe ha taha, hangē ko e veesi naʻa ke lau mai kamataʻanga. Kapau ʻe pehē ʻe ha taha ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻoku fehiʻa ki hono tokoua, ko e loi ia. He ko ia ʻoku ʻikai ʻofa ki hono tokoua, kuo ne mamata ki ai, ʻe fēfē ʻene ʻofa ki he ʻOtua, naʻe ʻikai te ne mamata ki ai? Kapau tau tala ke tau ʻofa ki hotau ngāue, ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ki hotau ngāue. ʻA e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau mamata ki ai, pea ʻe fēfē ai ʻetau tala ʻoku tau ʻofa ki hotau ngāue, kaungāʻapi? Tala fakahangatonu mai pē, ko e loi ʻataʻatā ia. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku lau, ko e mālie hono malangaʻi ʻa e ʻofa. Ka ko e hāsino ʻa e ʻofa ʻi heʻete ngaahi fakafeangai ki he kakai. ʻE tokoua. Kuo hanga foki he Facebook ʻo fakaeʻa mai meʻa lahi. Ko ia. Pea ʻoku tau faʻa mamata pē ai, ʻa e kau malanga. Nau fetāʻaki. Ē? ʻOku fēfē leva e foʻi fekau ia ko eni. ʻIkai ke tau fakaanga kitautolu ia ka ko e meʻa ko eni ʻoku tala mai, ke te ʻuluaki ʻofa ki hoto kaungāʻapi. Pea kapau te nofo pē ke tātā mo kinikini pē mo tuʻa malanga ko ē. ʻE fēfē leva e lau ʻa e folofola, ē? ʻA ia ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu, ke ʻai ke tatau ʻa ʻete ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. Mālō. Siʻi, ko e mau malanga foki eni kau talavou pea ko e taha e ngaahi ʻuhiki naʻe malanga ʻanenai ʻoku luoluo taha pē ia au. Anga fēfē hoʻo toutou malangaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua, ka ke pohu ʻe koe au ʻi ʻapi. Ko e ke toe tali fēfē ki ai, ʻoku ʻikai ke haʻaku tali ki ai. Ko ia. Ko ia. ʻAho Tūsite, Toketā. ʻOku ʻofa e ʻOtua ke fakamaau totonu. ʻI he Saame 82, talanoa mai ange ki he mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. Mo ke toki lau atu ha konga mei he Saame 82. Ko ia. Nofo ʻo fakakaukau he ʻaho ni. Pe ko e hā hano faʻahinga fakalea fakatonga ke fakamahuʻingaʻi ʻaki ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua he meʻa ko e fakamaau totonu. Justice, ē? Ko ia. He ʻoku ne hanga ʻo tala mai ko e fakamaau totonu, ʻa e ʻofa ki he kaungāʻapi. Ke tatau pē mo e ʻofa ko ē ko ē kia. ʻA ia ko hono fakalea ko ē tā, ʻoku matuʻaki ko ē ke ʻiloʻi pe te u toe fakalea fēfē. Ka ʻoku matuʻaki mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ia ʻi he meʻa ko e fakamaau totonu. Pau te tau sio ki he tohi ʻa Saame, vahe 82, ka te u lau pē mei he veesi hono 2. ʻE fēfē hono fuoloa mo hoʻomou fakamaau taʻetotonu, pea filifilimānako ki he kakai angahala. Fakamaau ʻa e paea mo e tamai mate, fai angatonu ki he mamahi mo e masiva. Fakahaofi ʻa e masiva mo e paea, fakamoʻui ʻa kinautolu mei he nima ʻo e kau angahala. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke tau hanga fakamahuʻingaʻi. Ko ia. Ko e hā mahino mai eni ʻo ʻene mahuʻingaʻia ʻi he meʻa ko e fakamaau totonu. Ko ʻete ʻofa ki he maʻulalo taha he society. ʻA ia ko e maʻulalo taha foki he society ʻi he kuonga ko ē ʻa eni ʻoku tala mai, ko e tamai mate, ko e uitou, ko e kau maʻulalo taha ia. Ko kinautolu ne tukuhausia mo liʻekina ʻi he society. Ke te ʻofa kiate kinautolu. Ko e fakamaau totonu ia. ʻA ia, ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua he meʻa ko e fakamaau totonu. Pea ko e fakamaau totonu, ʻa e ʻofa ki he masiva. ʻOku fuaʻa pea houhau ʻa e ʻOtua ia, ʻi he taimi ʻoku ʻikai ke tau fakamaau totonu ai. ʻE fai lēsoni, ʻe Toketā. Ko e tautea hoku loto ia au. Tautea hoku loto au ia, ʻoku ʻikai ke u lahi ngaahi ʻū meʻa ia, ʻoku ʻikai ke u lava au ia ke fakahā mahino ʻa e moʻoni ʻo e meʻa ko e fakamaau totonu. Ki heʻeku ʻofa ko ē ki he kaungāʻapi. Pea ko e anga ko ē ʻeku fakakaukau, kapau ʻe te feinga ke te fakahā pe ko e tama ʻofa ʻOtua kita. Totonu ke ʻalu e kakai ʻeke ki he kaungāʻapi. Ko e tama fēfē faifekau ko eni. ʻOua haʻu ia ʻeke mai kiate au. ʻAlu ia ʻeke ki he kaungāʻapi. ʻAlu ia ʻeke ki he kau faiako heni. ʻAlu ia ʻeke ki he fānau ako heni. Ko e tama fēfē ʻa e tama ko eni. ʻOku ʻofa ʻOtua. Pea mei ai ia te nau toki tala mai pe ko e tama ko eni ʻofa ʻOtua pe ʻikai. Ko ia. ʻOfa pē ke nau ō ʻo ʻeke ko e hā ʻaho naʻa te kiʻi fai lelei ai. Ka ʻoku ou tui ko e toki moʻoni e meʻa ko ē ko e ʻofa. Ko ia. Fuaʻa, tala mai foki he folofola ʻoku fuaʻa e ʻOtua He taimi ʻoku te toe ʻai ai ha taha ke fakauouaʻi ʻaki ia. Ko ia. ʻOku ou tui ʻe toe fuaʻa pē mo e ʻOtua ē kapau he ʻikai te te fakamaau totonu. He ʻoku tatau pē ʻa e meʻafua ki he ʻofa ʻOtua, pea mo e fakamaau totonu mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻE fuaʻa e ʻOtua pea houhau. Mahalo ko e kiʻi tokoni pē ia ki ai. ʻOku mahuʻinga ia ʻaupito e tangataʻeiki faifekau he fuʻu tokanga mavahe ʻa e ʻEiki kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai honau leʻo ʻi society. ʻIo. Hangē ko e ha privilege mavahe ʻo e kakai ni ki he ʻEiki. ʻI heʻetau mahinoʻi ʻa e mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. ʻE Toketā, ko e hā leva hotau fatongia? ʻA ia ko e anga pē ʻoku sio ko ē ki ai, ko e hā leva hotau fatongia ʻi he mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. Ko e ngaahi fakakaukau pē eni ʻoku ou fokotuʻu atu. Ko ia. Tau hivaʻaki. Pali. Tau leaʻaki. Tau talanoa ki ai. Tau malangaʻaki. Tau fakakaukauloto ki ai. Tau muimui ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha, ke te fakahā hono mahuʻinga, ke tau moʻui ʻaki. Ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku totonu ke kamata ia hoto fāmili, kamata ia ho foha hangē ko ena naʻa ke lau. Ua, ʻoku ou lave. ʻOku ou tui kapau ʻe ʻeke kia Steven. Ko e tama fēfē au pe ko ʻofa ko e kaungāʻapi, ʻe te u tatau au mo e foha. ʻE tatau ʻa Steven ia mo e foha. Ka ʻoku totonu ke kamata ia hoto fāmili, kamata he community, kamata he society, fonua pea mo e siasi. ʻA ia ʻoku totonu ke te fakahoko e ngaahi meʻa ko eni. ʻE fakahā ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa ko e fakamaau totonu. Mālie. Mālō. Tau hivaʻaki, tau talanoa ki ai, tau fakalaulauloto ki ai, tau muimui ki ai, tau moʻui ʻaki. Kamata ia he fāmili ʻo hokohoko atu ai. Mahino ʻaupito, ʻaupito. Hangē ko Pea ʻoku talanoa pē foki ai e tohi ko ē Maika vahe 6 veesi 8. Ko ia. Ne pehē, kuo ne fakahā kiate koe tangata, ʻa ia ʻoku lelei, pea ko e hā ʻoku ʻamanaki ʻe Sihova ʻiate koe. Ka koeʻuhi ke ke faitotonu, mo ke loto ʻofa, mo ke ʻaʻeva mo e ʻOtua ʻi he angavaivai. ʻE ʻilo ʻa kimoutolu ko ʻeku kau ākonga kapau te ke malanga lelei. ʻIkai. ʻE ʻilo ʻa kimoutolu ko ʻeku kau ākonga kapau te ke leʻo lelei. ʻIkai. ʻE ʻilo ʻa kimoutolu ko ʻeku kau ākonga ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. Ke tau ʻofa ki he masiva. ʻOku hōifua ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa ko e fakamaau totonu. Amen. ʻAho Pulelulu, call to establish justice. Talanoa mai ange ki he lave ʻa e palōfita, felāveʻi pea mo e mahuʻinga ʻa ʻetau ʻofa ʻi he masiva, pea mo ʻetau fakamaau totonu. ʻA ia ko e lēsoni ko ē naʻa ta toki sio ki ai ko e fakamahuʻinga, ko e mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua he fakamaau totonu. Ko ia. Toe mahuʻingaʻia pē mo ʻene kau ngāue he fakamaau totonu, ko e palōfita ē. ʻAisea vahe 1 veesi 17 talamai, ako ke mou fai lelei, fekumi ki he fakamaau totonu, valokiʻi ʻa kinautolu ʻoku nau fai fakamamahi, maluʻi ʻa kinautolu ʻoku nau tamai mate, langomakiʻi ʻa e fefine ʻoku mate hono mali. ʻA ia ko hono fakalea ko ē taha, ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai. Fiemaʻu ke tau fai ha meʻa. Ko ia. ʻOua te te nofo noa he taimi ʻoku te sio ai ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai foki ha tama ʻoku ou saiʻia he meʻa ko e ʻohonoa, mo e kaunoa. Ko ia. Ka ʻoku ou ongoʻi lavea hoku loto ia ʻoku heni. ʻI he kapau ʻe ʻikai ke te fai ha meʻa. Fiemaʻu ia ke te fai ha meʻa. ʻOku ou tui ko e faʻahinga tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai, totonu ke tau faʻu ha lao. Ke maluʻi ʻaki e nipeni ʻi he ako. Ko ia. Faʻu ha lao he society, faʻu ha lao he siasi. Ko ia. Ke maluʻi ʻaki e niʻihi pehē ni, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke totonu ke tau nofo noa, ʻoku fiemaʻu ia ke tau tuʻu ʻo fai ha meʻa. Kae lava ke tokoni mo fakamoʻoni ʻa e talanoa ko ē ki ai. ʻAi pē foki ʻe Toketā, ʻoku fele pē ʻuhinga ia te tau lava fakatonuhiaʻi ai ʻetau taʻeʻoho atu ʻo kau he tokoni. Te tau lava pē ʻo pehē, kātaki ko haku leine ena ʻaʻaku. Ko e leine ena ʻe tama kehe. Tuku ange tama ko ē ke fai ʻene ngāue. Te u nofo pē ʻi tafaʻaki, ʻo fai ʻeku ngāue ʻi tafaʻaki. Kapau te tau nofo tolo kumi ha ʻuhinga ke ʻoua te tau poupouʻi ʻa e vaivai, fele ʻa e ʻuhinga ia. Pea ko e ngaahi ʻuhinga pē ia ʻoku lelei, pea mo totonu. Pea ʻoku toe fuʻu fakatuʻutāmaki ange ʻa e fekau kia kinautolu ko ē ʻoku nau lava ʻo ala fai e tokoni. ʻIo. Ko e foʻi pole eni ʻoku faingataʻa lahi kiate au. ʻE hangē ko e lau, ʻoku ʻikai ke u manako ke u ʻoho noa mo kau noa. ʻOku ou manatuʻi pē kei tamasiʻi, kei ako. Pea mahalo ʻe ʻilo pē hoku toʻu ako ʻi he Kolisi Piula. Naʻa mau toʻu fakataha. Naʻa ku fehiʻa he meʻa ko e fakamamahi e fanga tamaiki iiki. Naʻe ʻikai ke u saiʻia. Pea kapau naʻa ku sio ki ha tama ma kalasi fakataha ʻoku ne fakamamahiʻi e kiʻi tamasiʻi, naʻa ku fuʻu loto mamahi ʻaupito he niʻihi ʻoku nau fai e meʻa ko e fakamamahi. Neongo naʻe ʻikai ke u lava au ia ke mo ha taha, ʻe ʻikai foki ke u mālohi au ha taha. Naʻa ku loto mamahi pē he mamaʻo. Naʻe ʻikai ke u saiʻia ʻe he meʻa ko e fakamamahiʻi e fānau iiki, ē. Ke ʻilo pē ʻa ko e nofo maʻu. Ko ia. ʻAlu mai e taaʻi mo e hā. Faʻahinga ʻulungaanga naʻe ʻikai ke u saiʻia ai. Ka ʻoku ou tui ko e fiemaʻu ki he ʻOtua ke ʻoua naʻa ngata pē he ʻikai ke tau saiʻia. Ka tau fai ha meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau ʻoho noa ia ʻo kē. Ka tau fai ha meʻa ke maluʻi ʻaki e niʻihi ko ē ʻoku nau siʻi tāpalasia. Mālō. ʻI hono ua e ʻaho ko eni ʻe Toketā, ko fē meʻa ʻoku mamafa ange? Ko e tauhi e fono, pe ko e hoko ʻete moʻui ko e tafenga tāpuaki maʻa e tukuhāusia, masiva, pea mo e liʻekina? Fehuʻi faingataʻa eni. ʻO ia. Ka te u feinga pē ke fakamaʻalaʻala atu ha konga kae toki fai ha tātānaki. He ʻikai te u pehē ʻe mamafa ange ʻa e taha ʻi he taha, ē? He ko hono moʻoni foki ko e fekau ʻuluaki, ke te ʻofa ki he ʻOtua. Ko hono ua, ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. Pea ʻikai ke u pehē ke te tokanga kita ke te ʻofa ki he kaungāʻapi, kae ʻikai ke te ʻofa ki he ʻOtua. Tuku kehe kapau ʻoku ʻuhinga mai fono ki he ngaahi fono ʻa Mōsese, mo e ngaahi fono ʻa e kau Fālesi mo e kau Sātusi. Pea toki mahino leva kiate au, hangē ko e lau ko ē ʻa Mātiu vahe 23 veesi 23 ki he 30. Kae malaʻia ʻa kimoutolu ʻa e kau Fālesi he ʻoku mou tukuhau ʻi he mini mo e pēkano, mo e ngaahi ʻakau iiki kotoa pē, ka ʻoku mou taʻetokanga ki he fakamaau totonu mo e ʻofa ki he ʻOtua. Naʻe totonu ke fai eni kae ʻoua naʻa liʻaki eni. ʻA ia ʻoku mahino mai ʻenau kehekehe, he naʻe ʻi ai pē ngaahi foki e ngaahi fono ia ʻa e kau Siu. Pea ʻoku nau tukuhau e fanga kiʻi meʻa iiki, laulau pisi mo laulau noa. Kae tuku ʻa e ʻofa ia mo e fai fakamaau totonu ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻa e fono, ē? ʻA ia kapau ʻe ʻuhinga ki ai te u pehē leva ʻoku moʻoni. ʻE tō e fakamamafa ʻe mahuʻinga ange ʻete hoko ko e tafenga tāpuaki ʻe kakai. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, kapau ko e ʻuhinga ki he fono, te u pehē, ʻoku totonu pē ke tatau ʻa ʻete ʻofa ki he ʻOtua mo ʻete hoko ko e tafenga tāpuaki. He ko e ʻofa ki he ʻOtua ko e fono ia. Ko ia. Ko ia ke fai. Mahalo ko e kiʻi tānaki atu pē ʻikai ngata ai. Taimi lahi foki kapau ko e ʻuhinga ki he fanga kiʻi meʻa iiki ko eni. Taimi lahi foki ʻoku tau tokanga ki he ngaahi meʻa iiki, mo e variables, ē? Ko ia. Tō ʻetau fakamamafa ʻi siasi e ngaahi variables. Pea ko e variables ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku liliu. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku liliu. Liliu fakatatau mo e taimi mo e toʻutangata. Kae ʻikai ke tau tokanga ki he ngaahi absolutes, meʻa ko ē ʻoku taʻe toe liliu. Ko ia. Te u fakatātā pē eni, hangē ko eni. Te u ʻai pē ʻeku kiʻi foʻi pine ko ē ʻoku hekesi. ʻA ia. ʻOi. Naʻa ku tupu hake he siasi, naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻoku ʻikai ke sai ki he niʻihi ʻa e kiʻi foʻi pine ko ē. ʻO vale ʻoku toki ʻalu atu he polokalama naʻe fai ʻi ʻAositelēlia. Pea pehē mai e pālangi, ʻio, ʻoku ke pine koe. Pehē mai pē pe ko e pine hekesi au. Pea toki hangē leva ʻoku ʻuhinga kiate au ʻa ʻene ʻuhinga. Ko ia. ʻA ia ʻoku kau eni he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke sai ke ʻai. Naʻe ʻi ai pē ʻuhinga, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ʻoku ʻai au ia ē, ʻoku ʻikai ke u saiʻia he mono ʻa e meʻa ko ē ʻi loto ʻi hoto kofu. Ko ia. Sai ange pē maau. That's all. Ko ia. ʻA ia ko e ngaahi variables eni ia. Ko ia. Maumau taimi ʻetau tokanga neongo ʻa hono ʻaonga, naʻe fanga kiʻi meʻa iiki peripheral issues in life. Ko ia. Fai ai e fakafekiki ʻa e siasi he ngaahi meʻa kehekehe. Kae tuku e ngaahi meʻa mahuʻinga ke totonu ke tau tokanga ki ai. Ko ia. ʻA e ʻofa ki he kaungāʻapi. He ko ʻete tāufehiʻa pē ki he kaungāʻapi, ʻoku hau ʻa e ʻOtua ia he ngaahi meʻa. Ko ia, ko ia. ʻA ia ko e kiʻi tokoni atu pē ia he tafaʻaki ko ia ʻo mālō. Tā, ko e fehuʻi ia ko eni, ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi he fehuʻi ko eni, ʻi he ako e lēsoni. Ka ʻoku mahuʻinga ia he meʻa ʻoku ke hanga ʻo tānaki. Pea ko e fakaafe vahevahe pē, ē? Ko fē ia e taimi, tautautefito he taimi ʻoku te fengāueʻaki mo e kau talavou. Ko fē taimi ʻe ʻalu atu ai ʻi he fakamalumalu e meʻa ʻoku ui ko e ʻofa. ʻO ʻalu atu ia ʻo hangē ʻoku fakahōhōloto ki he kau talavou. Tokua kapau he ʻikai ke te fai e meʻa ʻoku nau loto ki ai, ko e meʻa ʻoku kovi, ko e meʻa pē hangē pē ko e meʻa ko e variable. Pē hangē ia ko ʻoku te taʻeʻofa. Ko fē boundary? ʻOku ʻi ai ha boundary, pe ko e meʻa pē ko ē ʻoku talanoaʻi, ke ʻoua te te fuʻu laiseni ʻa e ʻofa. Ke te ʻai pē meʻa ko ē ʻoku te fakaʻamu ki ai, ko e ʻofa ia. Mālō ʻe fusi ha lao, pea movete kau talavou. Mālō ko e fakaʻilonga lelei ena ʻe toko. Ko ia. Ko e te maʻu pē faʻahinga fakakaukau te ʻosi ʻalu kita he hala ʻoku totonu. At least pē ke te tokanga. Ko ia. Aware, he ngaahi ʻū meʻa ko eni. ʻE manatuʻi pē foki tama ʻa Paula. ʻI heʻeku kei tamasiʻi naʻa ku hā. Ko ia. ʻA e tamasiʻi. Naʻa ku kei anga fakatamasiʻi. Ko ia. ʻOku ʻi ai pē natula kau talavou. Fiemaʻu ia ke mahino ki he mātuʻa, fiemaʻu ia ke mahino ki he kau taki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e faʻahinga ʻulungaanga fakatalavou. Kapau te u talanoa atu au ia he taimi ko ē kei talavou. Fuʻu sai e kau talavou ia ʻaho ni. Fuʻu sai ʻaupito e kau talavou ia ʻaho ni. Ko ia. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē ke te tokanga pea ʻoku ou tui ʻi hoʻo fakatokanga meʻa, ʻoku ke ʻosi ʻalu koe he laine totonu. Ke mahino pē, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻa e boundaries, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ke te mahino e natula e kau talavou. Pea kiate au ʻoku ʻosi tonu ia. Pea ke te ʻai pē mo e mahino, ko e natula e kau talavou ʻoku nau kehe. Taimi lahi tau fua tautau ʻa tautolu mātuʻa ʻi he ngaahi meʻa, fiemaʻu ke pehē mo pehē mo pehē, kae ngalo ia ʻiate kitautolu, ʻoku sai ange nautolu he taimi naʻa te kei talavou ai. Pea ke ʻilo pē tokoni atu, tokoua pē. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Mālō ʻaupito, pea ʻoku tokoni lahi ʻaupito e toketā. Tau meni ʻa fakaʻosi. Pea mālō ʻaupito e vahevahe. Kole pē ki he ʻEiki ke ne maluʻi ʻa e toenga vahevahe ʻo e efiafi ni, ʻo e lēsoni ko eni. Ke talanoa mai ange, ke talanoa e Samalitane, naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ke ne tali ʻaki e fehuʻi ʻa e loea. Ko e fehuʻi foki ʻa e loea, ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu e moʻui taʻengata? Pea talaange ʻe Sīsū, ʻoku ke ʻofa ki he kaungāʻapi, ʻoku ke fai e ngaahi fekau? Pea talaange, ʻio, ʻoku ou fai e ngaahi fekau. ʻOfa ki ho kaungāʻapi. ʻE tupunga e fehuʻi ko eni. Ka ko hai koā hoku kaungāʻapi? Ko hai koā hoku kaungāʻapi? Pea talanoa leva ʻe Sīsū. ʻOku ʻi ai e faʻahinga meʻa he fakaʻuhinga Tohi Tapu ko e foil, ē? Foil. Foil, ē? Ko ia. Mahalo ta ʻosi talanoa ai kimuʻa. Teʻeki ai, ʻikai ke manatu ki ai. ʻA ia ko e foil, ʻa ia ko e foil. Ko e niʻihi ko ē ʻoku nau go against e tama ʻeti faiva. Pea kapau ʻe mālie e kau foila, ʻe mālie e tama ʻeti faiva. Hangē pē ko eni. Kapau te u foʻi tuki pē au ia ʻe taha he tama kalate ko ē, ʻo mate, taʻeʻole faiva, ʻosi ia. Pea kapau te u tuki atu, ʻoku kalo, ʻoku mālie, ē? Ko ia. ʻA ia ko e tama foila lelei ena ʻe talanoa pea mo Sīsū. Fielau pē ko e. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene mālie e foʻi foila, ne ʻai ai he ʻOtua tau lelei ʻe Sīsū, ē? Ko ia. ʻE fakatapu. ʻA ia ko e fehuʻi foki, ko hai hoku kaungāʻapi? Kae tali mai ʻe Sīsū e talanoa ko e Samalitani lelei. ʻIkai ke ne tali mai pe ko hai hoku kaungāʻapi, ka ne tali mai ʻe ia ia. Ko e ʻuhinga ki he hā ʻete hoko ko e kaungāʻapi. ʻA ia ko e talanoa foki e Samalitani lelei, haʻu e taulaʻeiki. Sio ki he faingataʻaʻia, ʻalu ia. Haʻu e Līvai, sio ki he faingataʻaʻia, ʻalu ia. Toki haʻu e Samalitani, ʻa e tama ko ē ʻoku fehiʻanekina, ʻo toki tokoni mo faitoʻo. ʻA ia pea ko e tali ko ē ʻa Sīsū ki he foʻi foila ko eni. ʻOku ʻikai ke ne tali mai ia pe ko hai ʻa e kaungāʻapi, ka ne tali mai ʻoku ʻuhinga ki he hā ʻete hoko ko e kaungāʻapi. Pea ʻoku ʻuhinga ia ki he tama ko ē naʻe tokoni. Ko ia. Kaungāʻapi, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku tokoni. ʻOku ʻikai ko e tokotaha ʻoku ofi mai, ko e tokotaha lakanga māʻolunga he siasi. Ko e tokotaha ko ē ʻoku tokoni, ʻoku ʻuhinga ki ai e kaungāʻapi. Mālie. Ia ko e mahuʻinga ia e foʻi fekau ko eni ʻe tokoua. ʻA e ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e tali ko eni ʻa e fehuʻi ʻa e loea. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko e kaungāʻapi, ʻa eni ʻoku ofi mai homau ʻapi ko eni. ʻOku ʻikai ko homau kaungāʻapi, ʻa ē ʻoku hoko mai. Ko hoto kaungāʻapi, ʻa e ʻuhinga ki he hā ʻete hoko ko e kaungāʻapi. Ko e fai ha meʻa ki he tokotaha ko ē ʻoku faingataʻaʻia. Ke ne fiemaʻu e ʻofa. Mālō tokoua. ʻA e faifekau, ʻoku ne ʻikai ke nofo he fakakaukau. ʻA ia ʻe lava heʻete tōʻonga moʻui ʻo fakakaungāʻapiʻi kita ki ha taha. Ko ia. Ko ia. Ko ia. Ko ia. Maʻa e fakakaukau. Ongo, teuteu māvae pea mo e lēsoni he uike ni. Pea neongo pē ko e lēsoni ʻoku tau angamaheni ki ai hono talanoaʻi ka ʻoku lavea ʻa e fakakaukau. ʻI he moʻui ʻa Kalaisi, naʻe anga fēfē ʻa ʻene fakafōtunga ko ia ʻa e meʻafua ki he moʻui fakakalisitiane totonu. ʻI he foʻi fehuʻi ia ko eni ia. Te fakaʻamu kita ia kapau naʻa te lava mai ʻo pehē. Te lava ke te muimui ofi ʻi he fakafeangai mo e fakafōtunga ʻa e ʻEiki ki he kau tukuhāusia mo liʻekina he hala fononga. Naʻa ne feohi ʻo maʻu meʻatokoni mo e kau tukuhāusia mo liʻekina he society. Naʻa ne malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei, ke fakatauʻatāinaʻi ʻa e pōpula. Naʻa ne fakamoʻui ʻa e kau faingataʻaʻia. Naʻa ne feohi pea mo e māʻulalo ʻo ne fakamoʻui kinautolu. Ko e faʻahinga ʻulungaanga ia ʻoku totonu ke tau maʻu. Ko ia. Ko e taimi lahi foki ke tōnounou. Ka ʻoku te fakaʻamu mai ke te maʻu e ʻulungaanga faka-Kalaisi. ʻA e Kalisitiane kotoa pē kau muimui ʻo Kalaisi ke tau moʻui pē. Ē? Ko ia. Ka ʻoku lahi ʻaupito e tōnounou ia. Ka ko eni ʻoku ne ʻosi tā mai e sīpinga. Ko ia. ʻOfa ki he mate. Feohi mo kinautolu. Fafanga kinautolu. Malanga kiate kinautolu. Pea fakamoʻui kinautolu. Mālō ko e kiʻi tokoni atu pē ia. Mālō ʻaupito e Toketā. Pea ko e kakato ia e lēsoni ʻo e uike ni. Mālō ʻaupito e feilaulau taimi. Pea ʻoku fai tāpuekina lahi ʻaupito au ʻi he pōpoaki ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke u sio ki he fakamaau totonu ʻaki ʻa e fakamatala ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ka mālō e maʻu taimi, Toketā. Kae ʻoatu pē ha faingamālie ke ke ʻomai ha fakamāʻopoʻopo ʻo e lēsoni, pea ka hili ko ia, pea ke fai mai pē haʻatau lotu tuku. Mālō e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē, Toketā, ʻetau lēsoni. ʻA e fakamaau totonu mo e ʻofa, ke tomuʻa hoko e moʻui ko e foʻi malanga. Be a sermon. Naʻa ku lau hifo he Facebook he taʻu kuo ʻosi pe ko e taʻu atu. ʻA e tokotaha naʻa ne post, ʻo ne fakatokangaʻi, ʻo lele he hala, pea naʻe ʻekisiteni mahalo naʻe hoko. Naʻe hopo pe te mataʻamala. ʻO ʻalu ʻo tokoni ki he faingataʻaʻia. Naʻa ku pōlepole lahi. ʻIkai ke ke sio ki ho tuʻunga ka ke hifo. ʻAlu ʻo fai e tokoni ko ē. ʻOku ou tui ko e faʻahinga meʻa ia ʻoku totonu ke tau maʻu. ʻE hoko e ngaahi faingataʻa pehē pea te hifo ʻo te ʻalu ʻo fai e tokoni. Ko e malanga ia ʻoku leʻo lahi taha. ʻA e malanga ko ia. Te u toe fakatalanoa pē ki he foʻi talanoa tatau. Naʻe meimei natula tatau. ʻI he hopo mai ko eni ko e mileniume foʻou ko eni. Taʻu 2000. 99 ki he 2000. Naʻe fai e ʻapitanga ʻi Kolisi Piula pea naʻa mau fetukutuku e kau talavou ke mau ō mai ki kolo, ke sio ki he hopo ko ē ʻa e laʻā foʻou ʻo e mileniume. Pea ʻosi mai ngaahi meʻalele, toki haʻu fakamuimui mo e guest speaker. Mau lele mai Vainī, ko au mo e hoa, mo Harry pē taimi ko ia kei lekeleka, pea mo e guest speaker. Pea mau hake mai ko ē foʻi hake ko eni ko ē ʻi Vainī, tafaʻaki ko eni ko ē ki Folaha. ʻOku mau hake mai ko ē, ʻoku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau hopo hake ki he hala, taʻofi e ngaahi ʻū meʻalele. ʻA ia ʻoku lahi e ngaahi ʻū meʻalele ʻoku nau ō ko ē ki kolo ke sio ki he hopo e laʻā. Pea ko e, ʻoku ou sio taʻofi, ʻikai ke tuʻu ha meʻalele, mahalo naʻa ku fika valu atu au ia mei mui. ʻA ia ko e meimei he tōmuʻa eni ʻo, tōmuʻa eni ʻo Sione Falemanu ʻi Vainī, ʻi hono ʻapi ko ē he taimi ni, ē? Ko fē ʻoku aʻu mai ko ē ki ai, ʻoku ou fanongo ki he kaila, hopo hake pē eni ʻo taʻofi e meʻalele, fanongo ki he kaila, ko e mate, ko e mate. Ka ko e taimi ko ē, ʻoku tokolahi e ongo kauhala, ʻoku fai fetoloʻaki, ʻoku fai e fuhu. Pea u pehē ke u tuʻu. Pea u tuʻu ko ia ʻoku lele mai e tokotaha, talamai ke ʻave mo lele ʻaki mo e tokotaha ki falemahaki. Pea u holomui atu leva ki ai, ʻoku lele pē fuhu ia mo e tautolo. ʻA ia fakaheka ʻi mui he putieka, kau toe tuʻu ai ʻo taʻofi mo e meʻalele ʻe taha, ke fakaheka ke speaker ki falemahaki. Kau toki ʻalu atu ʻo pick up. Kae kehe, mau lele mai ko ia, ne mahino naʻe ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa, mau ō mai ki falemahaki ne mate e tokotaha ko ia. Ka ko ʻeku, pea u toki nofo pea u pehē, mani, ka ne tau ʻe ha foʻi maka ʻiate au. Pea naʻe ha meʻa ʻi hoko ki he speaker, fuʻu fakavalevale ʻaupito e foʻi meʻa naʻa ku hanga ʻo fakahoko. Ka ko e ʻofa foki. ʻOku loloto ʻa e ʻofa. ʻOku te maʻu pē kita e faʻahinga loto lahi ke fai e ngaahi meʻa ko ē. He taimi ʻoku loloto ai e ʻofa. Pea ʻoku ou toki nofo ʻo sio atu, ko e foʻi fakakaukau naʻe fehālaaki. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou toe fakakaukau ai. Neongo naʻe mate e tokotaha ko eni ka naʻa ku ngāue fakasamatali lelei ki he tokotaha ko ē. Ē? ʻA ia ko e taimi ia ʻoku loloto ai e ʻofa. ʻOku ʻikai ko ʻeku talanoa ko ē pehē naʻe lava ha faʻahinga meʻa. Ka ko e taimi ia ʻoku hoko ai ʻete moʻui ko e foʻi malanga. ʻOku ou faʻa talanoa pē ki he kau fānau ako faifekau heni. Ko e faifekau, ko e malanga, ko e tōʻonga moʻui ʻoku ʻuluaki malanga. ʻOku ʻikai ko e lea, ʻoku ʻikai ko e fakafōtunga, ʻoku ʻikai ko e toʻo fatongia, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻa e ʻulungaanga ke ʻuluaki malanga. ʻE te ʻofa ki he ʻOtua, pea te ʻofa fakamaau totonu ki he kaungāʻapi. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, ʻo ʻeta, pea tuku pē muʻa ke u fai haʻata lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Fakahēvani. Mau fakamālō he faingamālie kuo mau maʻu ke akonekina ʻa e folofola felāveʻi pea mo e kaveinga mahuʻinga ko eni, ʻofa pea mo e fakamaau totonu. Fakaʻamu ange pē ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻa hono tālangaʻi, mo hono malangaʻi, mo hono faivaʻi, mo hono hivaʻi ʻa e kaveinga ni. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ʻe Tamai, ke hāsino ʻa e moʻui faka-Samalitani lelei, ʻa e moʻui faka-Kalaisi ʻiate kimautolu, ki homau kaungāʻapi. Ke mau ʻofa ki he ʻOtua, ʻo tatau pehē pē ko ʻemau ʻofa ki homau kaungāʻapi. Tāpuekina e haʻofanga ni, tāpuekina kinautolu kotoa pē, ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku nau fanongoa e polokalama ni. Mau kole e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.